Eleni mae undeb yr annibynwyr yn lansio ymgyrch newydd sbon I geisio perswadio pob capel yng Nghymru I fod yn dementia gyfeillgar. Ystyr hynny yn syml iawn ydy bod ni'n cael yn hannog I greu hafan ddiogel sy'n parchu, deall a chefnogi pobl sy'n byw efo dementia. Mae'r undeb yn credu'n gryf yn bod ni mewn sefyllfa unigryw I gynnig cefnogaeth werthfawr iddyn nhw, eu teuluoedd a'i gofalwyr. Fi'n credu bod y pecyn mae'r undeb wedi gyhoeddi yn wych. Fi'n credu bod e'n mynd I rhoi hyder I eglwysi I gynnwys unigolion sydd ar cyflwr yma, I gynnwys nhw'n llawn y mywyd yr eglwys, ac hefyd I gefnogi'r teuluoedd hefyd. Wrth gwrs mae yna bethau ymarferol y gellid wneud, ond mae yna bethau mwy na hynny. Mae yna rôl fugeiliol, a hefyd dwi'n credu bod eglwysi mewn sefyllfa lle maen nhw'n gallu creu sefyllfaoedd. A fydd yn rhoi cyfle I bobl sydd â dementia I fynegu I ffydd a'i cred. Ro'n I mewn cartre gofal Rhestatyn yn gwneud cyngerdd. Mewn cyngerddau o'r fath, dwi'n hoff iawn o symud o gwmpas yn y gofod, fel mod i'n gallu cysylltu, cyffwrdd llaw os oes rhywun dymuno hynny. Ac ro'n i'n cerdded a wedi sylwi ar wraig yn eistedd yn ei chrwman fel petai. Mi ges I wybod ar ddiwedd y cyngerdd I bod hi yn dawnswraig balu oedd wedi bod yn broffesiynol yn neuadd Sadler's Wells yn gweithio'r cwmni hwnnw ar hyd I hoes. Roedd hynny yn beth i'w drysori, ond doedd y wraig hon ddim wedi siarad am 9 mlynedd, credwch neu beidio. Ond wrth I mi dechrau canu, rhyw gân arbennig, mi nath rhywbeth gyffwrdd yn hi, mi nes I benlinion I hymyl hi, a mi ddechreuodd ganu efo fi. Ac ar ochr yr ystafell oedd y gweithwyr I gyd yn beichio crio oherwydd I bod nhw yn gwerthfawrogi gymaint oedd hyn yn olygu I hi, a fel oedd nhw'n I gweld hi yn yn dethro rhywsut, yn cael rhyw adnewyddiad. Mae hwnna'n brofiad na I fyth anghofio. Mae'n un beth I aros dy fi ers blynydde. Oedd na aelod yn Nolgellau colli gof, dyna ddech chi'n ddweud, ynddo fe? Ac o'n i'n mynd I weld Egerson yn yr ysbyty, ac oedd na ddim fawr o mateb wrtho fe. Ond un diwrnod, pan nes I fewn i'r stafell, ac oedd e'n eistedd, lathenni wrthai. Nes I fewn i'r stafell, a dyma fe'n gloio I gyd ancod I law. Ac o'n i'n meddwl, mae hyn newydd, ynddo fe? Pan gyrraeddes I ato fe, oedd y llyged I pylu eto. Ac oedd na ddim ymateb, ond fe ddechreuodd lefen. Oedd y dagren polio. A dyma fi'n sylweddoli'n sydyn I fod e'n dal yno, ond fod e'n methu mynegu hun. Ac yn gaeth os mynedi, o fewn I gorff I hun. A mae hwnna di aros da fi ar hyd y blynydde. Ac yn sgil hynna, wy'n credu mae un o'r pethau holl bwysig wrth elio da pobl sydd â dementia, mae yna gymaint o wahanol fathau ohono fe. I'w dal I gofio mae'r un bobl un. Falle fydd ambell un wedi colli I gof yn llwyr. Falle fydd un ambell un arall yn methu mynegu hynna. Falle fydd rai yn methu cerdded, methu bwydo hun. Ond yr un bobl yn. Ar y munud, mae yna le gredu nad ydy anghenion ysbrydol llawer iawn o bobl sy'n byw efo dementia yn cael eu diwellu fel y dylen nhw. Falle bod yna duedd I rai gadw draw o'r oedfawn, ond yn braint a'n dyletswydd ni wrth gwrs ydy cymell nhw I ddod a'i croesawu i'r gwasanaethau a breichiau agored, a lle bo angen llunio oedfaon arbennig ar eu cyfer nhw.
Mae'n amlwg y gall bod yn bresennol mewn oedfa roi cysur mawr fel man, cyfarwydd a chynnes i rai sydd â bris gof am ganiemyna a chlywed adnodau. A hyd yn oed os ydy'r cod diweddar yn dirywio, fe all fod teimladau cynnes yn parhau am brofiadau melys o'r gorffennol mewn oedfaon a chyfarfodydd cymdeithasol o fewn muriau'r capel neu'r festri. Gafodd mam diagnosis Alzheimer's pan oedd hi ryw 74 mlwydd oed, ond oedd yna arwyddion wedi bod cyn hynny. Mi roedd bobl yn yr eglwys wedi gweld yr arwyddion ac wedi cadarnhau yr arwyddion mewn gwirionedd ein bod ni fel teulu wedi gweld nhw, ond oedd e'n sioc i ni, chybod, yna'r profiad cyntaf ni wedi cael o dementia yn y teulu, a oedd yr hen glefyd neu'r cyflwr wedi gafel yn y person cryfa ohono ni gyd, a oedd e'n sioc, chybod. Mi roedd hi'n gallu mynychu capelynant a chwarae rhan mor llawn a phosib yng nghymdeithas yr eglwys. Wrth gwrs, doedd hi ddim yn medru gwneud y pethau oedd hi'n arfer wneud, ond mi roedd yna gyfrifoldebau o fewn yr eglwys oedd hi'n gallu ymgymryd â nhw. Ond yn fwy na dim, oedd e'n awyrgylch diogel, oedd hi'n saff yna. Ar y pryd, o'n i digwydd bod yn astudio ar gyfer gradd uwch yn y Brifysgol yng Nghaerdydd, a fe ges i gyfle gyda chefnogaeth yr athrawon yn y coleg i wneud gwaith ymchwil i fewn i'r modd mae eglwys a chymdeithas eglwys yn gallu cefnogi person â dementia. Ac mi roedd y treithawd hwnnw yn helpu fi mewn gwirionedd i ddelio gyda'r galar o golli mam. A un peth nes i sylweddoli yw bod ffydd yn ddyfnach na'r cof. Hynny yw, mae'r eglwys Gristnogol wedi mynegu ffydd a'i chred eriod trwy gyfres o gredoau. Ond i ni feddwl am gredo'r apostolion. Llinell agoriadol y gredo yw, credaf yn un Duw Dad holl y lluog. Dyw e ddim yn gweud cofiaf, mae e'n dweud credaf. Oes yna dystiolaeth o gwbl bod cerddoriaeth yn gallu tawelu aflonyddwch mewn person a gallu gwneud i bobl deimlo'n well? Oes, a mae yna arfer da, dwi'n meddwl, o wneud hynny'n gyson. Efallai bod rhywun yn gwrando, yn cyd-wrando gyda aelod o'r teulu neu gyfaill sy'n ymweld efallai ar cartre, a bod hynny'n digwydd ar ryw adeg arbennig o'r dydd neu ryw adeg arbennig o'r wythnos, a bod y person sy'n byw gyda dementia wedyn yn dod i arfer efo hynny, a bod o'n dod yn brofiad sy'n cael ei ailadrodd, a bod o'r adnabyddiaeth na wedyn o'r profiad a'r berthynas rhwng y bobl sy'n cyd-wrando yn tyfu yn rhywbeth braf. Mae'r pobl i gyd sydd ynghlwm â'r profiad yn ei deimlo. Be di ystyr bod yn eglwys dementia gyfeillgar? Bod yn agored i'r anghenion a bod ar gael ar gyfer y bobl sy'n angen i cefnogaeth. Ond wy'n credu mae'n arhelp mwyaf bod teulu'n arbennig yn gwybod mae'r arau wrth gefn a maen nhw yno jyst i ddod i eistedd falle am awr neu am brynhawn i rywun gael mynd am dro neu wneud siopa ac yn y blaen. Oes gan yr eglwys rhywbeth unigryw i'w gynnig o'i gymharu â mudiadau a sefydliadau eraill ta? Yn sicr, a hynny oherwydd pan bod yna berson yn cael diagnosis dementia, mae'r person hwnnw a'r teulu yn gallu teimlo'n ynysig iawn. Mae yna nifer o lefydd na fedrwn nhw fynd iddo fe. Pethau falle o'n nhw'n rhan o gymdeithasau nhw'n rhan ohonyn nhw o'r blaen, ond mae cymdeithas yr eglwys, mae yn awyrgylch diogel ac yn rhywle sydd yn agored ac yn nid yn unig yn groesawgar, ond yn medru addasu i gynnwys pawb yn dyfe. Ac felly, yn hynny o beth, mae gan yr eglwys yr rôl arbennig iawn yn hyn. Y peth am y grym yma dwi'n credu i fod o'n gwneud gwahaniaeth.
A y gwahaniaeth ydy bod modd ystwytho'r meddwl, ystwytho'r cof hefyd, nad ydyn ni'n hoffi defnyddio'r gair yna, mewn gwirionedd yn y cyd-destun yma. Ond mae o'n ystwytho cof a meddwl rhywun, a hynny wedyn yn cysylltu fo'r galon, a mae'r person sy'n gwrando neu'n derbyn grym cerddoriaeth yn gallu teimlo emosiynau efallai na fydden nhw heb wrando ar y gerddoriaeth. Y cysylltiad rhwng pobl sy'n bwysig. A mae hynny'n gallu mynd i golli ymysg pobl sy'n byw gyda dementia, a hefyd eu gofalwyr nhw, aelodau o'r teuluoedd, pobl sy'n annwyl iddyn nhw. Dyma ni dweud, dwi'n andros o ddiolchgar ac yn gwerthfawrogi cael bod yn rhan o creu y ffeil yma. A mae'n mobaith i bod yr hyn... Pa mor hawdd fydd i berswadio'r capeli i berchnogi'r ymgyrch yma ac i droi yn eglwysi Dementia gyfeillgar? Wel, ond i'r eglwys leol i edrych ar ei presennol a'i dyfodol, byddwn ni'n dweud bod hi'n bosib i bod nhw i ryw raddau wedi bod yn eglwysi Dementia gyfeillgar. Ond yr hyn mae'r ymgyrch yma mynd i wneud yw i wthio'r cwch ychydig bach ymhellach na mae'r eglwysi wedi wneud yn y gorffennol. A falle chi'n gwybod addasu'r oedfa ychydig bach o bryd i'w gilydd, a rhoi cyfrifoldeb hefyd i rywun sydd â dementia. Falle nid cyfrifoldeb mor llawn, ond i wneud i'r unigolyn hwnnw neu honno i sylweddoli bod yna rhan a gallwn nhw chwarae o hyd yng nghymdeithas yr eglwys, falle nid mor llawn ac yn y gorffennol, ond mae yna le iddyn nhw a chyfraniad gyda nhw wneud o hyd. Mae cryfhau ffydd drwy gerddoriaeth yn rhywbeth mor bwerus. Da ni gyd yn hoff o emynau arbennig. Mae emynau yn gallu dod â atgofion yn ôl, mae emynau yn gallu dod â pobl yn ôl, mae emynau yn gallu dod â profiadau yn ôl. A da ni'n gallu, dwi'n meddwl, drwy emynau ail fyw pethau ac ail syrthio mewn cariad os hoffech chi efo'n ffydd. Pan mae'r amgylchiadau'n anodd, ydy hynny'n rhoi prawf ar ffydd y teulu sydd yng nghanol hynna i gyd? Wy'n gwybod bod yn ffydd wedi bod yn gryfder i fi. Hynny yw, mae pawb sy'n yn nabod i yn gwybod nad fi yw'r creadur mwyaf amyneddgar yn y byd yma. A wy'n gallu bod yn ddigon di-ras pan mae fi'n colli ymynedd a wy'n cyfaddau bod yn onest. Ond un o'r pethau wedi ffeindio yw gras i fyw gyda sefyllfa sy'n gallu trethu ymynedd ar adegau. A dwi ddim yn dweud na dim ond yn angaredig na dim yn dyfe. Ond mae yna adegau pan na dwi ddim yn gallu cyrraedd o gwbl. A mae'r ffydd wedi bod yn nerth mawr amser hynny.